Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. And subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan a bricks at tubo ti Pangasinan, nga iti agdama kat addan iti Australia. Namsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out iti Salidaw ken Lingayo family from Kerovin Shuk. Josie Velasco and family, Leo family iti Buod, Zone 1, Binalunan, Pangasinan from Leonora Bautista. Shout out kada Mari V. Ramon, Josephine Jose, William Bolosan Sr. ken Pangs. Tatang Jelly, Nazarene, Angela ken Armel, Ambatali ken Rumbawa family from Melanie. Judith Aloba, Nelia Culyado, kan happy birthday iti bunsok ani RJ Madriaga from Juvelin Madriaga ti Singapore. Lakay ko ani Dante Velasquez, Dave Nathaniel Princess and family iti Germany, nanang Donisha Bukwan ti Nagilian Isabela from Imelda Velasquez ti Riyadh, Saudi Arabia. Amina Gutierrez family di Tanampikuan, Nueva Ecija kan Umingan, Pangasinan from Oliver Gutierrez. Rufa Kalimlim Chavez ti Hong Kong from Roque Galiza. Amin akakabagyak dita Hong Kong ken dita Pilipinas from Maganay Lolita. Shout out kada Virgilio Salem, Adi Sibayan Kasuga, Belinda Ramos, Maribel Bowat ken Jasmine P. Balbin. Bartolome Bakiran family ti San Mateo Isabela,
Kan Punadwan family ti Solano, Nueva Vizcaya from RG Bakiran. Banyaga kan Tanora family ti Nueva Vizcaya, especially the Jonard kan Lian from Lani ti Muscat, Oman. Shout out kadasusan Ronquillo na ti Agustin kan Jopay. GF ko anila ni Banyaga ti Oman, Telyas family ti Karanglan, Nueva Vizcaya, Kaluwang family iti Nueva Vizcaya from Juni C. Telyas Jr. Escobar family ti Ballesteros Isabela from Twini, Tuason. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Briggs. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin amang bukbukal iti Ferds Caballero YouTube channel. Sapay la kumata kanayon nga adda kayo iti nasaya at akasasaad, tapno agtultuloy latta, ama ipaayanda kami iti linglingay, babaan kadagiti ipatpatangatang yo apakasaritaan diti programa yo. Ilingad naklakuman itinagan a Bricks Manang, agmay-may sa nga anak. Tubuak ti Pangasinan, ngem iti agdama, kat addaak ditoy Australia. Makunak anapintas matan ti kasasaad ko ditoy, kat on processan ti papeles dagiti agiinak, tapno makaumay damat ditoy. No pay kasta, saan ang mainaig iti kaaddak dito abroad ti inak isalaysay kada kayo. Jak amo no maikariday to'y ang maikanbiag iti programa yo, nga mangnamlama ak asapay lakuma, ta maikan iti gundaway, tapno maibinglay kumat kadagiti padak anaayat adumdumngag, ti maysa kadagiti jak malipatan apakasaritaak, nga imbilang kon atugot iti dana ti biag ko. Anya, mga sawakan ko namngam awan pa'y apulos tinagnakmap. Tatang, kita man talang Bricks. Nadlaw ang nakainom ka manan. Kalpasan na, ibagam kanya ka mga sawakan. Ni, anya kumamot ti koneksyon di panaginom ko iti ibagbagak kada kaya panangasawak nga itatang. Dakkel, taginggat kasta ti jarmo. Aginggat di ka nagnakam. Awan tinasaya ta pagbanagam. Siguradong agbalin ka lang apo or ti kararwa ti asawa. Nalabos kayo magnagsasaw, tatang. Pudno mo't ngamin ti ibagbagak. Apay mananaya pagungong tam ni Bricks si Kadalmasyo. Ha? Apay ayamanan, anyat mapaspasamak. Ni tatang ngamin, nanang. Ipakpakadak lang ang mga asawa ko ng nagatun di bagbagana. Kaslaki din di na kaya tamang bagulak iti bukod ko a pamilya. Anya, ay, nagalas mo tanti kasta nga ugalim si Kadalmasyo. Apay ngay alapdam ti anak ta. Saan ko alaplapdan? Ay, sumardeng kan si Kadalmasyo. Di mo lapdan ti anak ta iti kayat na ngaramidan. Suportaram kit di, takasta ti rumbang. Anya di ko ng Bricks? Kaya't kung agkalaysatan ko nak mo na. Awan mo't parikot kanya kat. No talaga kaya't mo agkalaysatan, di no ba nun kayon? No kasta, kaya't mo matan agkalaysatan? Apay kit tinasaan ngay. Nang rona kat. Apay nga di mo intuloy ti kaya't mo nga ibaga. Bricks. Anya day mo na. Ibagam na nyaman ti kaya't mo nga ibaga. Nakasagana ka dumngag. Masikuga kun. Agpaiso? Wen. Pudno asanak pa yan nagpakita iti doktor. Ngam positibo ti dua pregnancy test ngay naramat ko. Kat masapal ang makasigurado ta mo na. Kuyugan kay tamot lang ngagpa-doktor.
Sigurado ka? Wan, masapol nga agpakita kay ti doktor. Tapno maamuan tayo tamat lang. Noan niya dagiti masapol nga aramidam. Kan noan niya dagiti makapadakas kan ka. Di mo ko na nagapoy ti panang tatatsar ko kan ni Briggs iso di nakasarsarita mo nang. Masurunakan ka, Dalmasyo. Na, tapay. Anya ko mati pakasurunam kanya. Kontrabida ka iti biyag tanakta. Anya kontrabida nga ibagbagambat. Kaano pa'y anaibilang nga panagbali na kontrabida ti mang tatsar iti kamali ti may sa tao. Apay, anya ko mati nagkamalian ni Briggs. Ay uhunay ka na mo nang. Para binagbagak lang nga masapul nga agnakampay nga umuna sakbay ang mga sawa ngam kasta nagdagsenan ang nagbasulak dayta? Nanakamot di anak ta. Anya kumapaylati kayat mo? Monang, saan na sinsinan ti panangasawa? Amom dayta. No talaga akayatan ni Briggs ti mga sawa, masapul abaliwan nan ti ugali na. Ha? Agigayta. Awan pailat permanente at trabaho na. Pasaray maki-extra lang nga agpasada iti jeep ni Ninong na amulo. Wano saan sumursurot kadag iti gagayim ng agkonstruksyon. Sa maysa, kwarta na lang ti matmatgadan na. Di pa'y tumulong iti gastos dito balay. Aday ta! Dirimwar matlaang ti pudno. Kaya't mo nga obligaan ni Briggs nga aggastos dito balay. Hindi. Saan nakasta ti di kayat... Di ka nagrason, Dalmasyo. Naglawag ti kayat mo mapasamak. Kaya't mo nga obligaan di anak ta. Pues, ibagakan ka. Saan arumbang nga agpaobligata iti anak ta. Tandaan am dayta, Dalmasyo. Nangag mo timbaga ti doktor mo na. Di mo liplipatan dagit imbilin na kan ka. Wan ka di kagdanag. Agyaman na kan ka, Briggs. Anya ko matipagyamanam ngay. Wan tadinak binaybayan. Kunaklano sa balit agbalin ajar mo. Apaman ama-amam amasikuga kon. Anya ko matagbalin na reaksyon ko ngay. Siyempre, maragsakan na ka. At danton putot ko naman. May saakton nga ama. Agyaman tadinak binaybayan, Briggs. Kunaklakit din no kalaat ket din at tumamnay ka kanyak. Apaman ama-amam amasikuga kon. Ay-ayatan ka muna. Apay ko mga aramidok nga itikasta. Briggs. Agsagana kakit ni. Tanga imanugot ka matan nga agkalay satan. Ibagak ka dagiti dadakkel ko tadumanon kamin. Asawahan ka na talaga. Nang runak at addanton anak ta, Mona. Anay bagak kadagiti dadakkel ko, amasapul adumanon kamin, tamasikugan ni Mona akaayan ayat ko manang Emmy, sermonan na kumapay ti amak, ngam saanan a pinagsaupay ni nanang. Ispoil dak unay kaninanang ko manang, kat iso ti kang runaan amang isakit kanyak,
iti uray asino, karamanan kanitatang ko. Iti ababa asarita, natinong ti panagkalay sami kanimona. Kat gapu tawan urnong ko, tawan matngarod ti trabahok, kapilitan anagila ko dagiti dadakkel ko iti paset ti sanikwami adaga, tapno ada maaramat iti panagkalaysak. Ijay kami ngarod balay anagnaed kanimona nga asawak, apaman anagkalaysa kami manang. Kat kas iti sigod, jaklat ta nagsapul iti permanente a trabahok. Kat nagsamma ka daklat ta iti pa extra nga agpasada iti jeep tininong ko, kastamot ten asumurot-surutak kadagiti gagayam ko no addaawat da a kontrata. Iti maysa arabii, Ay, sangit ni baby, Mona. agurigor nga rod, Bricks. Anya? Pag tumaram iti agas, Baybaya mo sangit, makaistorbo. Ha? Una yan ti kastasa, Kaslasaan mo aputot na ito, Aday ta kamanan. Sa bali man yung tinagawa tam itimbagak. Ti kahit ko asawan, masapol ang makainanaktag pasadak pa inton bigat. Tapno damay gatang kadagiti masapsapol tayo. Bricks. Isa mabalin ka di. Pagsabda nga matan ang agsang sangit ni baby. Tapno makainanakit tinasayaat. At mapaspasamak itapo ko kaya balasang ko. Nagngatong tigurigor na tatang. Anya? Madanagan ako na. Ang mga noan niyan dahil sakit na. Amo ka din ni Bricks sa masakit anak ko. Idirabi ipay nga muna tatang. Ngam ko na namot apag tumarak ka no iti agas. Ano, naikatday di atangaon. Ninanang iyo, ayan na. Saan pa si Mang Putatang? Napanakitsenda. Kastaya. Tinasaya at sukatamon ni baby. Masapol ang maipan iti doktor. Ha? Oo, apay adi ka pa ilang tignay balasang ko. Awan tigam ko akwarta tatang. Jakmat nakadawat ka ni Bricks akpay anapan nagpasada. Ay na, di mon panunutan ti may papan iti kwarta. Alakit din, agtignay kan. Saan narumba nga may tantan pa daytoy? Padoktor tan, ti apo ko. Anyangay, no saan anasigod? Ang mga noon niyan tinapasamak iti apo ko ta. Dalmasyo. Di lang atan napanunot ayan ni Bricks, nga ang mga no grabe matikampit asakit iti anak da ni Mona. Diyak amo Dahito yung tibagbagak mo nang. Simrok iti na estadwa na biyag ni Bricks sa sana pulo sa nagnakam. Anyangay ta? Aday ta ka manen, Dalmasyo. Mabalin ka di. Di ka kumanagsaw kontra iti anak ta. Day tangamin ka tirigat kan ka. No da may baga may papanita anak mo, umingar kalada agos. Kasano kat di mo pa'y pilpilyan mati lugar nga ayan mo. Tinasaya at agawid akpay laeng. Si kanti mabati dito ospital amang kadwa kan ni Mona. Aging kasumangpet dito ni Bricks. Di mo baybayan dagita agina.
Kamusta ti apukok mo na? Nakaturog, nanang. Nakaginawa lakit din. Ay, nasayaat mo't. Ay na, unay kat gayaman. Agasam nga'y tanadeng gigayam ni baby. Wan nga rod, nanang. Isumot lang ay dirabi ipay ang nagngato ti gurigor na. Naimbaglakit din tanasigod. Tano saan? Ang mga noan yan tinapasamak kinkwana. Nanang. Ang sa nabali-balasan ko. Ti importante kat natamingan ni baby. Nanang, mabalin ka di arumarak biit. Tagatangag ti may nga agas ni baby. Ay, katwa nabalasan ko. Ada ka di kwartam. Ada intad kanyak ni tatang. Isupay lang ti aramatek. Mabigla ang balasan ko. Inayon mo da ito'y balasan ko. Ngam, nanang. Umdas pa'y mo't siguro. Alaam da ito'y balasan ko. Narikatan. Nangrunak at di mo pa'y amuno sagmamano ti agas agatangam. Iso nga alaam mo da ito'y. Tatang, ayan da iti aginak. Nang ka talaga si Cabrix. Apay kastamot ti sa uyong ay tatang. Nabambanog da tawa nagpasada nagmalmalam. Itatasimang petak. Kastapay ti sa uyo. Nito. Anay ko. Apay nga agkabil kayo ay. Inton ko tinutupan kayo. Sige tutupan dak. Talaga nga awan manak-nakam mo, Briggs. Da kayo at awan manak-nakam na. Buisit kayo kit ni. Na, talaga kaya masups... Tatang, anyat mapaspasamak ka na kayo. Tatang! Day di arabii, ti jakpulusan malipatan iti unos ti panagbiag ko man ng Emmy. Gapo iti panakisinubang ko kani tatang, na atake, kat inlaylayon nan tinangulila kada kami. Jakpulos ni namnama ang mapasamak ti kasjay, tauray pay no ibagbaga ti kaadwan, asyak ti sakit ti ulo dagiti dadakkel ko. Jak kayat nga dadakas ang mapasamak kadakwada, nang runa pay no siyak ti pakaigapwan na. Pinilit ko a pinamati ti bagik at agtagainap laeng day di apagteng, kat masapol nga agrii nga kon, tadyak kat mailaylayon a mabangungot, ngam nagsaam a panunutan apudno ti amin. Asyak ti makagapu no apay a pimusay ti amak. Kagiddan ti ipupusay ti amak, ti panagbaliw matan ti trato kanyak ni nanang ko. Naimbaga, Rabi yun. Nabartag ka manan. Talaga nga awan manaknakam mo. Oo na yan. Tinawid yung
expression day di tatang. Di mo awagan iti tatang day di asawa. Kansaan lam ako na nga expression day jay asang kaibaganakan kaidi. Pudno day jay asang kaibaganakan kaidi. Awan apulos manaknakam mo. Talaga nagbaliw na namin pinsan titrato yung kanya. Kaslo sandak nga anak. Awan ti anak ko a kriminal. Nanang. Di nakawagan iti nanang. Tasaan ka nga anak? Kriminal. Iti kaanuman. Di kanto mapakawan apulos. Gapo iti napasamak iti day di asawak. Kriminal ka. Kriminal! Apa ya kastoy matun di bas-basawa ko. Apa ya nakaro ti pungtot kanyak ni nanang. Saan ko ngayon gagara ti napasawa. Briggs, maawatam ko man ni nanang. Talaga ngamin anarigat nga aklunan ti patat nga ipapatay day di tatang. Saan ko ngayon gagara ti amin. Away, amok bilang nga sakit day di tatang iti puso. Pinagbungtot ko yaman. Saan kuma? Briggs. Sipon awanan day di tatang. Jakol nakasarita iti limpyo ni nanang. Sana nakas itisigot akalayo na siyak dahil sakit na. Akalayo na siyak iti ayunan na. Imbagat matan, ikam iti gundawin ni nanang. Nabit pa'y apimusay day di tatang. Natural, sa diwa pa'y laang iti saang iti barukong ni nanang. Muna. Kat numabagin, idyam nga minan ti arak. Day ka ti makagapulo. Mabalin ka di mo na. Mabalin ka di. Di mo ko man dagdagan pa iti marigrik na. May malaklat ang ginom. Tablo, makalibat akit. Oraya ang pagkanituan. Nanang, mangan kayon. Agyaman na hakbalasang ko. Nanang, malading itanak iti mapaspasamak kada kayo kani. Pangaasim mo na. Di ka agdakamat iti anyaman maipapan iti asawam. Nanang. Di apo ko, kumustan? Nasaya at mat nanang. Idinaudi nga impan ko iti doktor. Nagimbagan anamin pinsan. Manipod iti pan nakadenggena. Nasaya at dukasta. Kat, ni asawam nga awan manaknakam na ngay. Nasapa rimwar nanang. Sigurado anapan manan na ginom dayjay. Talaga nga awanan pa nagbaliw na. Husto launa iti kanayon nga ibagaday di tatangyo. Awan manaknakam di asawam.
Paya di kasi marunong di kampusan to. Inururay da ka kanina ng ijay. Imposible nga orayin nak ni nanang ijay. Tinaktope kinasarsarita iti limpyo. Manipod pimusay day di tatang. Iso ka na yung latan nga aginom ka. Kasta ka di, Bricks. Sana bala, tayaw awat kumutkan kami na matgadak nagpaspasadak. Arumwarak. Sa dino ti papanam kat sumipngatan. Ijay kampusan to. Anya? Diyak na ka pa ni Jay. Tamo ka din akmatlay kaskaso ni nanang no bilang nagrana kami Jay. Iso ngay nuray kayo nakawid. Tasyak mo ti sumublat amapan iti tanong bay di tatang itang ondas. Ngam sumipngatan. Anya ko? Mapaling ka di mo na. Di nakman lapdan. Basta mapanak iti kampusan to. Inaksarong karan ti tanong day di tatang. Tatang, Rabin, nga madda kita dito itanam mo yun. Nalabit. No, si bibiyag kayo pailan. Ong kandak manan, gaputa na kainumak. Kan, gaputa arak manan to igam ko tatang. Amo yo, tatang. Dahito'y langan ti kakampi kita. Arak. Ngamin, idinulila na kamin. Intugot mo mat ititanam mo. Tisigod nga amor kanyak ni nanang. Awalan, dahil tisigod analaos apan ang ipatag na kanyak. Namimpinsan ano sukatan tigkura. Tatalaga siya ti pabasulan na. Iti napasamakan ka. Sa bagay. Basol ko mo talaga tatang. Ano? Di ka ko mas sinong basong bata na iti. Si bibiyag ka kumapay ng aking kahita. Saan ka kumanatake? Anyang araw na. Talaga kasta tigasat. Amin tayo kat agbanag kakasta. Ipulang tayo, tibulod tayo, abiyag. Iso na lang ta. Saan tayo umat na makapagigiddan? Unahin, kalat na limamis, tipuloy ti angin. Sakit, gimiddan pa di asong agtagtagoob. Anya nga tigat asawon da ito eh. Agpakita ka kanyak, tatang? Ha? Kasta ka di? Kasano ko mamapasamak da ito? Kat adakan ititanam. Saan ka? Tatang! Nanang, madanagan akon. Alas 9 itirabi ngam di pala nagawid ni Bricks. Sigurado nga daman na iti ayan dagiti pada na nga di asawam. Nanang? Imposible nga da pala iti kampusan to da ijay.
Jack la mamati. Nanang, talaga ka di asaanan nga agsublipay ti sigod at trato yu ka ni Bricks? Naminpinsan anapukaw ti ganas ko kenkwana. Gapo iti napasamak iti day di tatang ni ubalasang ko. Dinakmat siguro mapabasol iti dayta. Nanang, nalabit amapunas tubot la siguro dayto ya marikrik na kenkwana. Gamsaan pa'y nga ita. Lukano, jaka mo. Basta... Bricks, anyat mapaspasa. Ha? Ho, sigurado na sobraan naman ang tinaginom. Isokas di ti Jarna. Kat no jak agpindot. Pambar na laang ti kunana ama pa ni jak kapusan to. Ngam ti kinapod nuna. Napanla na ginom diawan manaknakam na nga asawam. Bricks, anyat mapaspasamak kang ka. Apa yun? Diyos ko, nagbara ka, Bricks. Pakawanan na, tatang. Pakawanan na. Anyat ka din na itang ipagpagam. Anyat mapaspasamak kang ka. Baliw akong tatang. Ikarik, ipangkan. Ang baliw ako. Bricks, apay ka di. Anyat mapaspasamak kang kakuha. Baliw akong tatang. Ang baliw ako. Ikarik, pagkawanan na ko nga. Diyan pinagana namin. Pakawanan na tatang. Bricks! Pagkawalan na. Ultimo siyak manang Emmy, jak mailawlawag no anya tinakita, kan napasamak kanyak iti day di rabi iti undas, akaaddak iti ayan ti tanem day di tatang ko. Sigun iti salaysay ti asawak, kala at latakanon asimmang petak ije balay anapalalo ti buteng ko. Nagpatpat nagkano nga agas asugak, akasla adda kabuteng ko. Kat kabigatan na, mabutbuteng aklata, saket kaslaak agdildiliryo, gapo itinalaos a kinangato ti gurigor ko. Malaksid pa'y itinakaro a panagpigpigirgar ko. Ngam kalpasanday di, namin pinsanan nga inidyak ti arak, kat jakon timmimtim apulos. Isumatan day di ti panakasarak ko iti permanente a trabaho, kat naaramat ko ti kurso nga inturpos ko iti kolehyo. Iti inot apan nakapasayaat ko iti biyag ko, karamanan ti pamilyak. Inot meten a nagsubli ti sigod apan nakilangan kanyak ni nanang. Agingga a naikanak iti oportunidad a naka-abroad, kat naadaanak iti napintas a trabaho dito'y Australia. Uray kasano ti panangikagumaak amang lagip iti pudno a napasamak iti day di arabi iti undas,
nga addaak iti tanem daydi amak, talaga adyak malagip ti eksakto a napasamak. Tilaeng sang kabasit a malagip ko, kasla nakitak iti alintataok tila nga daydi amak. Nakunak aday di apagteng kat nagbalinan atugot iti dana ti biyag ko. Tamamati ak nga adda pa kainaigan dayjay iti namin pinsanan apa nagbaliw ko manang. Agyaman ak iti panangyurnosyo iti surat ko. To'y pagayam mo, Bricks. Bricks, pagayam ko. Nakunam iti damo apas ti surat mo, nga amangan no saan amaikari, amaikan biyag to'y padas mo. Ngam inyuray mi nga ikan biyag iti umno akanito, iso nga ita nga umunang aldaw ti Nobyembre nga impatangatang mi. Pudno anarigat nga ilawlawag ti anyaman akarkar na mapasamak, ngam tilaangan pagyamanam, nagbunga iti positibo ti karkar na napasamak ken ka, taiso tinamin pinsan ana magbaliw kan ka. Alakastan pagayam ko, kat sapay lakuma, tanagustuam ti panangtadbyag mi itinapnuan kinakarkar na apadas mo, nga inra nami nga impatangatang ita nga aldaw, dagiti minatay. Dito'y programa tayo, dagiti tugo, iti dana, tibiyay. Mapu